Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juq taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf khaeqlar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf khaeqlar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluq taef ircuf huiq-eu, ghawqmaeq dzaq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juq taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf khaeqlar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf khaeqlar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluq taef ircuf huiq-eu, ghawqmaeq dzaq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, ghaqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khar-eu khoernar, nuima dawqgaq oe-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur-aq, Yeqsur Kali-euq mae. Yeqsur Kali nae bae-euq mirnae, Yeqsur-euq jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer khoergar yagaq-awr jan-eu deuq-aq, Kalizaq armaf armur lafkhoer jawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aryamq hawr-eu tsawrjeuq maqtser pav ni, Yeqsur Kali-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur baoq bif-awr Kalizaq armur bae-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav canluf ngae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr, haw-eu pyav-eu deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq ghawrmawr yawmuiq paq-aer yanr-awr daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr anaeq-awr bi haw bi pyav-euq yawmaf-anr yawmuiq paq-aer bosav hawpir-awq laer aernaeq-euq mae. Yawmaf laer aer-eu-aq, Kalizaq armaf armur mae. Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo bishir dan-awr yeurcaev taq-euq aqyawf-euq Kalizaq armur-anr yawbo lof-aer bo-awq laer aernaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer kurgar yagaq-awr jan-eu deuq-aq, Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq deuq-aq, Yeqsur-euq armaf armur lafkhoer anrlar-euq tsawrhaq deuq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kakhof-awr lafjeuq shar-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf kakhof naeq-eu mae. Tiqpav na deuq aqyawf-anr khageuf-awr jan-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq, aqyawf-anr jan-eu ghaq-anr aqyawf bif-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu-aq, Miqyaer baqdanae Miqyaer zaq pyeuflar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq yawsanr aqdui-euq nuima lafkhoer bijawr le-euq mae. Yawsanr khoer-aq, aqdui-anr Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer bikur laf-euq mae. Khoermirnae, aqdui-aq, zaqkhav maqpar ngeur-eu mae. Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer baqdanae jeqbir khawf of mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq lafkhoer urlar-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae mae. Aryamq hawr-eu tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, Yeqsur Kali-euq tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae taef-aer jeqbir yanya-eu mae. Aqdui dawqtawvluf Yeqsur Kali lafkhoer tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq, Heqlaqsar tsawrhaq, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca laer maqpar baw mae. Kali lafkhoer-aq, kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqjeuq tiqca maernmr taefmae. Teubaqda nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrjeuq maqtser pav-aer Yeqsur-euq ghawrmawr-anr tsofluf-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-awr, Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq ghawrmawr khoer-euq arsaer deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrlar ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur nar, Miqyaer zaq pyeuf-eu, Miqyaer baw-eu tsawrjeuq tiqjeuq-iq maqjawr-aq. Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur nar, noeqtmq khar maqya ni daefdzeur laf-euq tsawrjeuq taefmae. Jawrlar ngae, aqdui Miqyaer maqbaw ni daefdzeur laf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, Yeqsur Kali daefle-awr, Yeqsur Kali baqdanae, Yeqsur Kali lafkhoer aqyawf-euq siq nae tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer kakhof naeqlaf-awr, bitsaq bijoerler naeqlaf-euq mae. Yeqsur nae tsawrjeuq nyiq jeuq-anr tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar-awr, tsawrjeuq nyiq jeuq-euq yawkaq-anr tawpav taq-euq kapyawr lof-aer dur-eu muir-eu jeq-anr pyavdzae-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu lafkhoer, yawrdawq khofdawq-eu yanrdeuq hawr-eu biftaq-euq dawq khoerdeuq-anr aqyawf pidzae-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer janr-aq, tsawrjeuq nyiq jeuq pyeufluf gar aqyawf-euq lafkhoer tsawrjeuq yawshuif tiqjeuq taef-aer bipyeuf lar-awr, bitsaq bijoerler-eu laer janrnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar tsawrjeuq nyiq jeuq laer aer-eu heu-aq, jawrlar ngae Miqyaer baw-eu tsawrjeuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq taefmae. Tsawrjeuq nuideuq-aq, dawqtawvluf Miqyaer maqbaw ni daefdzeur laf-eu tsawrjeuq deuq taefmae. Teumirnae, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr aqcawq-euq tsawrjeuq deuq khawf, Miqyaer bawlarni mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer-anr taflar dzoerlar nyani lafyaq baqdanae, aqdui tsawrjeuq nyiq jeuq-anr tiqjeuq taef-aer bipyeuf larni, Yeqsur aqyawf nae janr-awr bipyeuf lar-euq mae. Aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-euq baqdanae, tiq ghaq tirghaq muir-eu jeq-anr lavsaef-euq mae. Miqyaer baw-awr nae daefluf-eu Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq hawr-eu, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq gar jawr-eu, Miqyaer maqbaw ni daefdzeur laf-eu tsawrjeuq deuq pyeuf-eu aqduimaf, tiqjeuq tirjeuq muir-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awq laer, Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui Yeqsur baqdanae tsawrjeuq nyiq jeuq luf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer nae Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma danlar-euq mae. Khoer baqdanae, aqdui-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq khawf maqngeur, daqyan khawf maqngeur, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq gar jawr-eu tsawrhaq khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiq khanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq mae. Yeqsur baoq bif-awr bae-euq mae. Yeqsur Kali Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Ngar khaqlo heu-euq khoertav ngaq-euq armur tsovdav ma. Shir-eu mirkhanq-euq baoq-aq, armur heu-anr maqghaq lar-a laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf dawqtawvluf-anr heulof-aer aer ma. Mirtsaq khoertav nawmaf nae khar lavcoeq-eu jeq, mq khoertav khawf lavcoeq-awr, mirtsaq khoertav nawmaf nae khar bimr-euq jeq, mq khoertav khawf bimr taef-a laer aer-eu mae. Nawmaf nae iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq taef-a. Nawmaf nae iqbax maqpyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax maqpyaeqnaeq-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav canluf ngae mr-euq jeq, Kalizaq armur yamr-eu mae. Kalizaq armur khoertav Kali uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, miqzaq khoertav khaqdzerzaq uvlanr-eu baoq jav mae. Kali-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu yawsanr pyeuf mae. Aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-awr, ghawrmawr-anr yawdaef bidaef lar-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir tiqkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr aer-eu, Nawmaf mirtsaq tanqkhawr heu doeni-anr ir-awr, tsawrjeuq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-awq. Jan-awr ircuf khar sawr-eu tsawrhaq deuq kakhof-eu jeq ya taef-a. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yarkhaq darnaeq gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq ya taef-a. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae aqyawfmaf naeq-anr taedov nya taef-a. Aqyawfmaf maqgaq haw-euq dawq ghawqmya jeq ngaeq nya taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef-eu maqkaq, jardof jaq-eu maqkaq, tiqjeq-iq maqghae-a. Aqyawfmaf nar-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, nar-eu khoer taqler taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali nae mr-euq deuq hawr-eu Kalizaq armur nae mr-euq heulof-aer mae. Yeqsur Kali-aq, iqbaxzaq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Tsawrhaq-euq zaqyo mirtsaq khoertav iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq jav gar, nawmaf bisiq bimawr ma laer aer-awr, kuirshir lafshir shir-eu ghaq-anr tur-awr, nawq-euq sheuqgeu baf-awr dov-ir-awq laer aernaeq ngae, cawq tur-awr dov-ir-eu mae. Yeqsur nae iqbax pyaeq-eu nyiq ghaq tiq ghaq, aqcawq naeq-aer joe-eu zaqmiqzaq tiq ghaq mae. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-anr tiq ghaq-iq maqdar naeqlaf-a laer aer gar, ngar khawf nawq-anr maqdar naeq, ghof-ir-awq laer iqbax taqpar mr laer aernaeq-eu mae. Kalizaq armur nae mr-euq Kalizaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae iqbax pyaeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15 hawr-eu 18, Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 15 hawr-eu 18 lafkhoer-eu, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq laf nar, aqyawf jawrgar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar toeqmaeq naeq-awq. Aqyawf nawq-euq dawq narhaq nar, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nawq-euq dawq maqnarhaq nar, sarkir yawmuiq-aer kamq nyani, tsawrkaq nyiq ghaq smr ghaq byanni sheuqcaw ghae-awq. Aqyawfmaf-euq dawq khawf maqnarhaq nar, Kalizaq armur-anr aernaeq-awq. Kalizaq armur-euq dawq khawf maqnarhaq nar, lawrcif zaq lof-aer sawr-awq. Aqsurghaq-euq iqbax-anr khawf nawmaf maqpyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf maqpyaeqnaeq laf-a laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur-aq, baoq anr-eu lafkhoer maeq-eu mae. Yeqsur maeqnaeq gar yagaq-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur maeqnaeq-eu gar yagaq ngae, zanqler duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, yanrmaeq-eu deuq lof-aer maeq-eu maqngeur-a. Baoq anr-eu lafkhoer maeq-eu mae. Kalizaq armur nae mr-euq nyiq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq dawqdeuq hawr-eu dawqmaeq maeq-eu garkawv-aq, tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr deuq-anr ghoe-awr maershuir shuir le-euq maqngeur. Yawsanr Miqyaer-euq baoq garkawv sarkir kamq le-euq taefma. Khoermirnae, nawmaf-euq jan-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr khoertav yif-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq uqmov yif-eu mae laer aernaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur nae mr-euq jeq-aq, naef-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. Jawrnan tiqjawr-aq, Yeqsur Gaqbeqneqoq meuq-anr urler-awr, uqduq tanqnymr-anr davler-awr, maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, naef ur-eu tiq ghaq khawf khoergar jawr-eu mae. Yeqsur naef khoermawr-anr tsawrhaq khoerghaq-anr nae taedov naeq-eu mae. Kalizaq armur nae mr-euq smr jeq tiqjeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv yawhuiq-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq khawf janr-eu mae. Miqyaer Pawrluv-anr ghoe-awr mr-euq mae. Pawrluv ymq luf-eu parjaev khawr-eu jofciq nar-eu tsawrhaq jawrgar yur ghae ngae, nar-eu tsawrhaq deuq khawf taqler-awr, naef yawkhaeq deuq khawf dov-ir-euq mae. Heugar hawngae, Yeqsur-euq baoq arnavni huiq-eu nga. Yeqsur aqyawf taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf, aqyawf gar bimr ni naef-anr ghaqler-eu baoq bif-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu deuq-aq, naef-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. Arhu jawr-eu Yurdav tsawrhaq tiqdeuq yawqha maqjan gar nae, Yeqsur-euq tsawrmyanr ymq ymq-aer, Yeqsur-euq tsawrmyanr aer aer-aer, naef yawkhaeq ur-eu tsawrhaq deuq-anr naef taedov taedov-aer, arpoeq yurdzaq luf-eu tiqdeuq jawr-eu mae. Tsawrhaq teudeuq Yeqsur-anr maqjan-a. Aerkhawf, aqyawfmaf Yeqsur-euq tsawrmyanr ymq-awr tae-eu mirnae, naef guv-awr caevdov-eu mae. Tiqnan-aq, aqyawfmaf naef yawkhaeq ur-eu tiq ghaq-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr nae tae ngae, naef yawkhaeq khoermawr aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar Yeqsur-anr siqnya ma. Pawrluv-anr khawf siqnya ma. Nawmaf aqsurghaq te laer aer-awr nae, naef yawkhaeq ur-eu khoerghaq aqyawfmaf-anr cawq-eu ghae-awr, yawkhav-aer khaeqnaeq-awr, lavnar lavgawr jirnaeq-awr, nymr khoer nymr-anr nae nermyawvni tseqdov jir ghae-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr maqjan gar nae, tsawrmyanr taef-aer ymq ymq-aer pyurshuir povjaq luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yeqsur-aq, arnavni huiq-eu baoq anr-eu nga. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq khawf, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae naef-anr tae ngae, naef guv-awr caevdov-eu mae. Aerkhawf, yawqha maqjan-eu baqdanae arsaq saqlar ngae-aq, yawqha-anr deuqlar-awr, naef nae khaeqnaeq gar yawkhav-aer yadaq-awr, yanar yagawr-eu mae. Yurdav tsawrhaq khoerdeuq Yeqsur-anr maqjan gar nae khoerlof-aer jan-euq mirnae, naef nae khaeqnaeq-eu gar tsawrhaq ghawqmyani yagaq ngae, yawqha-euq iqbax yawqha noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Mawloq nya-eu deuq khawf ghawqmyani lar-awr, yawqha-euq mawloq sanqbof deuq yurlaf-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq maeqshi keuqdzae-euq mae. Mawloq loq-eu sanqbof khoerdeuq-euq arpoeq sawr haw ngae, ngaq muir byav poeq-eu arpoeq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, khoerlof-aer baoq huiq-eu lafkhoer, mirkhanq doeni ir-awr ghaqkhav luf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf arlawr hawr-eu boeqkaq laqma-anr nawqtaeq nyani maqaer, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq-anr maqaer, ghaqler nyani ngar nawmaf-anr baoq bif-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur Kali nae mr-euq oeq jeq tiqjeq, zanqler paq-aer ghae-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq, bisiq bimawr-eu jeq, ghawqmya jeq mr-euq mae. Ghaqkhaer sanqbof-anr hawngae, Kalizaq armur deuq khawf ghawqmya jeq mr-eu mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 18 hawr-eu 20, Lormav yawhuiq 15 yawnyir 18 hawr-eu 20-anr hawsher. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae mr-euq mae. Pawrluv-aq, yawqha-euq tsawrjeuq-anr taef-aer maqngeurni, mirkhanq doeni aqcawq-euq tsawrjeuq-anr khawf maeq-ir-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani mrmaeq janrmaeq naeq-awr, Yeqsur Kali-anr bijan lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur khawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu mae. Miqyaer nae tsaqtsov-awr bimr-euq mae. Kalizaq armur-anr khawf bimr ni, Miqyaer tsaqtsov taq-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Kalizaq deuq-anr mr laer khaertaq yaf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 18 hawr-eu 20, Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 18 hawr-eu 20-anr hawsher. Heu-aq, Yeqsur khaer-eu mae. Teubaqda nae jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq gar yamr-eu khavbaev dar mae. Yorhaq yawhuiq 14, yawnyir 12 hawr-eu 14, Yorhaq yawhuiq 14, yawnyir 12 hawr-eu 14 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ngaq nae mr-euq gardeuq mr taef-a. Ngar ngaq Da jawrgar ghofler-eu mirnae, ngaq-anr jan-eu deuq-aq, ngaq-euq gar heunav maqtser huiq-eu deuq khawf, aqyawfmaf mr taef-a. Aqda Miqyaer-aq, yaqyo baqdanae yawshaef khanqsaer yani ngaq-anr jan-eu deuq-aq, ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr kharshar-eu dawqtawvluf ngar bipyeuf lar ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr sar nar, nawmaf shar-eu lof-aer ngar bipyeuf lar ma laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr bawhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.